Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar torfóttun onorár hañsé sual gora zadde, mani añárattún beca beci Husen Saki báiye edde, Rohingya komiti Husen Saki báiye edde, Husen Saki báiye sáñti ókkolóre añárar torfóttun dorhás gora zadde, mani añára beca beci háite fite beca beci dukkót añára. E itobare añára onorár hañsé sual gora, dorhás gora zadde ki, mani sáaijjo, onorá kissú Allar waste añáráre sáaijjo modot goríba buli añára acá ummid gorír. Kiyólla buli háite fite dukkót, baade hoór sur óite, fanir fágile óile, báñgi óile, fanir fáki tákile óile beci dukkót añára. Fuain dóttu beca beci, beca beci bimar ói zargói. Ehón óile fáki báñgi óile añárattún ar eddúr foijjonto takot nái de, añárattún zaiyére fáki beggún goríballa buli foicá hóssa gorí óile eddúr foijjonto takot nái. Añárattún beca fuain dóttu beca beci ocúk ó, ar hoór sur loiyére maa bóinain de, hoddúr foijjonto tokolifot mazé iín hoibar nái fán. Ekkán findíle arekkán findí no fare, bodolibálla eddúr foijjonto suzuk nái añárattún. Añárattún hoór sur findí beca beci ocántit. Hána loite yó beca beci ocántit. Háun fiyon mani ek hottá háile ar ek hottá hái no fari, endilla beca beci ocántit mazé añára hámaka onorá sáaijjo modot goríba buli, mani sáaijjo goríba buli Allar waste añára beca beci acá ummid gorí, onorár hañsé dorhás gorí de. Hámaka zoldi Rohingya komiti bái, Husen Saki báiye edde, Husen báiye, Saki báiyer sáñti ókkolóre añárar torfóttun dorhás gora zadde, onorá hámaka incálla, hámaka onorá añáráre sáaijjo modot goríba buli añára acá ummid gorí, onorár hañsé dorhás gorí de.